Yadea Langa Yelamia Doma Salamado A Yodea Grea Locom Gansina Bono Jang Mimido di Lola Donna Do Adere Shijin Na Kenjin Jama in China Yan Saido Kono Chana Mingla Bono Ne Bidonia Yue Priyadi Dadana Pribadi Dadana Diudo Yaswapia Dadanania Go San Juan de Masanyo Nayadi Pue Pruera Dadana Diudo Menyan Punya Pien Lebango Liman Zwan Myanmar Bulu Nanja Do Dro Kaumia Pijabazi Mayambande Tidranina Laha Tinga Lamnagadan Modata Dilam Tamadi Yama Shimpaya Tabido Miadi Gugwea Piadia Danga Rana Mya Doma Bango Gugwe Sikabiwe Du Adale Dape Nye Shangjimi Du Sale Makowe Nye Shangjimi Mamiado Jinle Majinme Seiswe Shangjimi Lenya Yule Mabiowe Nye Shangjimi Muye Sele Madome Nye Shangjimi Nelwe Zale Masawe Seiswe Shangjimi Welanji Shun Alabien Le Mabiube Seiswe Shangjimi Mimia Yale Manebe Seiswe Shangjimi Ido Apien Inga Shibane Yezono Shinwo Dilago Tabi Dodo Yue Tadi Kala Banja Dai Saudi Bagon E Shimpia Aumadi Navido Yapien Ambadita Longa Gonglong Bizon Ato Jagon Ni Palmi Sounda Edwin Jimba Do Diazakam Wedwin Ojabu Sintare Diado Subi Penny Diado Sayadaw is going to give us a Dhamma talk tonight. It's titled How to Remove Your Past Bad Deeds. Alumni Lualima Lua Yareka Kongong, the Wallon, the Yara Mopu. The Kali Sitsin Yari do it. The Kali Yola Kusin Yari do it. Yoga Biade Pit, hello. Macaunet Aguno, Judy Yadi, Tweedy Yadi. I Aguno, Josura Leve. But Luma La Loda Mobu, go look at it. Aguno can be. I go down and see all. The senior goes near the Pinayale. The hello, Ari Aguno, Ben and Ocean, or Session goes in it. Miain than that one, Damro, Alodella, who yard down. So be it, Benny, the other, Sura, Hoyabale. Sayadaw explained that in life we've been going through good and bad circumstances, and most of the time we remember the bad things in life, like physical suffering, mental suffering, some sickness, some misfortunate events. So Sayadaw explained that the reason for us has to face these bad karma
is because of our bad deeds in the past. So Seattle will explain how we can remove the past bad deeds. ဘုရားကိုမဟုတ်ဘူးတရားပွဲကိုပဏာမအာတိလလင်္ကာလေးရဆိုးပြီးတော့သူကြအောင်အားလုံးလိုက်ဆိုကြသရဏသုံးပါးမိဘဆရာအားဝတ္တဝရှိခိုးဘုရားအားလုံးတတ္တဝါဝိနေယကျမ်းမာချမ်းသာကြသေးသာသူတော်ကောင်းတတ်တရားမြတ်လွမ်းပကဘာနေသေးသာတရားမုံရှိဖို့၌သနာမြတ်လုံးမနဲ့ဝဆရာသမားတို့ကိုရှိခိုးဥကြခြင်းမေတ္တာပို့ခြင်းလူကောင်းတရားတွေကဘာတိပြန့်အောင်ဆုတောင်းခြင်းဆိုတဲ့ပုဗ္ဗကိစ္စလေးပြုပြီးတဲ့နောက်သောဝကြေရာထားတဲ့အတိုင်းသိုးပြစ်ပဲနေတရားတော်ဆိုတော့စဟောကြသို့ So Seattle is going to give us a Dhamma talk. It's titled How to Remove Your Past Bad Deeds. တတ္တဝါတိုင်းရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာတော့ကံမှာပဲတဲ့အဲ့လိုပြောလို့တချို့ကအရှင်ဘုရားအိမ်မှာရှိတဲ့တပည့်တော်တို့သိသိထားတဲ့ပစ္စည်းတွေဟောအဲ့ဒါကိုယ်ပိုင်မဟုတ်လို့ဘာတွေတော့လို့မေးစရာရှိတယ်အဲ့ဒါကြတော့ကိုယ်ကသာကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာလို့ထင်တာအမှန်ကတော့အဲ့ဒီပစ္စည်းဥစ္စာတွေဟာဘုံဆိုင်ပစ္စည်းတွေပဲတဲ့ရေနဲ့လဲဆိုင်တယ်မီးနဲ့လဲဆိုင်တယ်တခိုးဓမြနဲ့လဲဆိုင်တယ်အမွေခံစိုးနဲ့လဲဆိုင်တယ်ကိုယ်သေးသွားတဲ့အခါကျတော့ကျန်ရတဲ့ပုံနဲ့ဆိုင်သွားရောဒါမှမလို့ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာအစ်စ်ကတော့ကံပါပဲတဲ့ So for us, we have a real possession, which is called Kam or Kama. And you might be wondering, what about my properties, belongings, wealth, money, etc.? And Seattle explained that actually these properties of us belongs to others. Others, like it belongs to water, it belongs to fire, it belongs to thieves, it belongs to whoever going to left behind when we died. So that's why the only possession we do have is karma. ဟောကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကကာမသဘောမိကာမတာရတော့ကာမယောနိကာမဘာနုကာမပရိဒနာယံကာမံကရဒာနိဘာဝကံဝါတတ္တတိဒါရတော်ဓာတိအဘိဓမ္မဘုဒ္ဓဓမ္မဗမာလိုများရင်တော့ငါမှာကံသာလင်ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိတယ်။ကိုင်းလင်ကိုယ်ဝင်ခိုးမွေသူမကိုယ်မွေကောင်းရင်ရှိတယ်။ကံကကောင်းတာတွေပြုလို့ရှင်လည်းပဲကောင်းတဲ့ကံရဲ့အကျိုးကြားတွေကိုငါပဲခံစားရပြီးတော့မကောင်းတဲ့အကုသိုလ်တွေလို့ရှင်လည်းမကောင်းတဲ့ဆုပ်ပစ်တွေကိုငါပဲခံရလိမ့်မယ်လို့အမျိုးသားပဲဖြစ်ဖြစ်အမျိုးသမီးပဲဖြစ်ဖြစ်ရမယ်ဖြစ်ဖြစ်လူပဲဖြစ်ဖြစ်မပြတ်စီစဉ်သုံးတိုင်းမှုပြရမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားမှာတော်မူခဲ့ပါတယ် As we are living with the possession with only karma, Buddha has taught us that we only have to face if there's a bad karma, we're gonna see bad results. If we have good karma, we're gonna get good benefits. And it applies to every one of us. It doesn't matter it's a man or woman or an animal or even monks. It applies to everyone. It's the same principle of karma. So if you have a bad karma, you're gonna face bad results. And if you have a good karma, you're gonna have a
good results. လူတွေကကောင်းတဲ့စိတ်ရင်းမှန်ထားပြီးတော့ကောင်းတာတွေလုပ်ကောင်းတာတွေပြောရင်ကုသိုလ်ကံတွေဖြစ်တယ်မကောင်းတဲ့စိတ်ရင်းမှန်ထားပြီးတော့မောင်းတာလုပ်မကောင်းတာပြောရင်အကုသိုလ်ကံတွေဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကုသိုလ်ကံနဲ့အကုသိုလ်ကံနှစ်မျိုးကတော့ပုထုဇဉ်ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းမှာရှိနေကြတယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီကံတွေဟာမိမိတို့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာပါပဲ So when you're doing with your good will or good intention in your mind and you do the good deeds, you're going to get good karma and you're going to get good results, which is known as kuzo. And if you have bad intention and bad activities, if you do them, you're going to get or you're going to collect the bad karma, and that's akuso. And it applies to every one of us. Is a principle applied to every normal living being, which is putuse. အဲ့ဒီကံနှမျိုးကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုအကျိုးဝေးမတူဘူးပါဘူးကုသိုလ်ကကောင်းကျိုးတွေမေးပြီးတော့ကောင်းရဲ့လူဘဝနတ်ဘဝစားတဲ့သူကတိပုံကိုပို့တတ်ပါတယ်အာကုသိုလ်ကတော့ဆိုးပြစ်တွေမေးပြီးတော့မရဒိဋ္ဌံပိဋ္ဌာတုကအပယ်လေးပါးကိုပို့တတ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီကုသိုလ်ကံအာကုသိုလ်ကံလျောစွာဘဝသာသနာမှာဖြစ်နေကြပါတယ် So whenever we have good deeds, we're gonna enjoy the good results, and whenever we have bad deeds, we're gonna face the unfortunate events, and they have their corresponding results. So when you have good deeds and when you enjoy good results, you're gonna be living in the good places in your next life. And if you have a bad deeds and bad results, it is guaranteed that you're going to live in 4 bad places, including hell. အဲ့ဒီကုသိုလ်ကံအကုသိုလ်ကံနှမျိုးရှိတဲ့နေမှာကုသိုလ်ရှိတာကတော့သိမဆိုးလာဘူးတက်လာတာရှိတယ်အကုသိုလ်တွေကျိုးပေးရင်တော့လူတွေအတော်ကိုစိတ်ဆင်းရဲကိုယ်ဆင်းရဲတွေဖြစ်ကြတယ်။ဒါမှမဟုတ်လူတွေတန်မှာတကယ်လို့အကုသိုလ်တွေအကုန်လုံးမရှိအောင်ပဲပြတ်တန်းလို့ရင်တော့အကောင်းဆုံးပဲဖြစ်မှာပါပဲ So in case we have good deeds, or if we have done good deeds, it's we're better off. But if we have done any bad deeds in the past, you can see what the results would be. But there is a way to remove your bad deeds done in the past. ဒါကြောင့်ဆိုးပြစ်မဲနီးတရားကိုဟောပြပါမယ်။ဒါကတော့ရဟနာကိုရောကြီးဘာကဖလားသမဘကစားတဲ့ခံမှာသူရဲ့ဘဝအကြောင်းတွေကိုပြန်တွေးပြီးတော့သူကဥဒန်းကျူတယ်ဘယ်လိုကျိုးတယ်လဲဆိုတော့အရင်ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတဲ့အရင်တော့ကမိုက်ဒီလျောက်မလေးမာဒီလျောက်မကောင်းမှုအဟုသောနေတော်တော်များလောက်ခဲ့မိတယ်ဒါမှလို့နောင်ခါမှာတော့အဲ့ဒီအာဟုသောတွေကိုဖုံးပိတ်သင်မုန်းကျေပြစ်နိုင်တဲ့မဲ့ညာကိုရအောင်အားထုတ်သွားတယ်ထိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးပါလေခန္ဓာညာရောက်အလင်းပေါက်သွားနိုင်ပါတယ်လို့ဥဒန်းကျူတယ် So there was a time when a monk was enlightened as Arahant, and he made
claimed after he successfully enlightened. And what he said is, in this world, if someone has forgotten about his bad karmas, even then, if you can practice and become enlightened, you can eliminate all these bad karmas. So that's what he claimed, because he realized what he did that time and become arahant. ဘာမလို့လူတွေဟာအနည်းနဲ့မှအကုသိုလ်တွေလုံးမိတတ်တာလည်းရှိတယ်။တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကပါဏာတိပါဒသူတတ်တွေတားမိတာလည်းရှိနိုင်တယ်။တချို့ကအာရိရဏပစ္စည်းတွေခိုးနေတာလည်းရှိတယ်။တချို့ကကာမတုမိစ္ဆာရလူသားအင်အားတွေပြမှားကျူးမှလည်းရှိတယ်။တချို့ကလိညာဖြန်းကြတာလည်းရှိတယ်။တချို့ကြောင့်လည်းမူရည်သေးစားတွေကြောက်စားမူရည်ရမ်းကားတာလည်းရှိတယ်။အဲ့ဒီအာဟုလိုတဲ့အားတွေဟာပြုလို့ရှိရင်တော့အာဟုလိုကံတွေအများကြီးဖြစ်ကုန်တယ်။ There are some ways that we could unintentionally collect bad deeds or bad karma, as we understand based on 5 precepts. So if you kill someone, or if you take something which is not given to you, and if you have sexual misconduct, and if you tell lies, or if you take some alcohol or intoxicants, and that's how you can end up having bad deeds. အဲ့လိုမကောင်းမှုအာဟုလိုတွေတော်တော်များများလုံးမိထားလို့ရှိရင်တချို့လူမိုက်ကြီးတွေကပြောတတ်တယ်။တို့ကတော့ဟေးမိုင်းတုံးကနှစ်ယောက်မရှိနိုးတူးဖြစ်အောင်မိုက်လာတယ်ကွာ။အဲ့ဒီအာဟုလိုကနေကြောင့်ငရဲကြလည်းပဲခါးစီးပြီးခံရမှာပဲလို့အဲ့လိုပြောတတ်ပါတယ်။ So sometimes if you made a wrong conclusion, you might think that it doesn't matter, I'll do bad deeds and I'll face the bad results. So that is not what we should be thinking. အဲ့လိုခါးမိပြီးခံရမှာမယ်လို့ဘာလို့ပြောတာလဲဆိုတော့သူတို့လုပ်ခဲ့တဲ့အာဟုလိုကံတွေကိုဘယ်နည်းနဲ့မှဖြေလို့ဖြောက်လို့မရနိုင်တော့ဘူးလို့ထင်လို့သူတို့ကအဲ့လိုပြောတာပါပဲတကယ်တော့အဲ့ဒီအာဟုလိုကံတွေကိုဖြေပြောက်တဲ့နည်းရှိပါတယ် So when you hear someone say like that I couldn't help because I've done the bad deeds in the past, I'm gonna need to face the bad results. But Sayadaw said there's a way out from your past bad deeds. တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရောလည်းပဲငါတို့ကအရင်တုန်းကအတော်မိုက်ခဲ့တာအဲ့တော့အဲ့ဒီအာဟုလိုတွေသက်လာအောင်ဆိုပြီးတော့ဒါနတွေလုပ်ကြတယ်သီလတွေစောင့်ကြည့်ရတယ်သမထဘာဝနာဂုဏ်တော်ဘွားမေတ္တာပို့စရည်တဲ့သမထကုသိုလ်တွေလုပ်ကြတယ်ဒါနသီလသမထလုပ်တာကောင်းပါတယ်ဒါမှမဟုတ်အာဟုလိုတွေကိုသင်မောင်းခြေနိုင်ရေးအတွက်ဒါနသီလသမထလုပ်တယ်ဆိုရင်တော့မလုံးတော့သေးပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါနသီလသမထဆိုတဲ့လောကီကုသိုလ်ကအာဟုသိုလ်တွေကိုသင်မောင်းမချင်နိုင်လို့ပါပဲ So you might think, as we all understand, that doing dana, charity, keeping sila, moral precepts, or even practicing samatha, tranquility meditation, might help us to get out of these bad deeds, but it is not good enough because these actions are only good in the normal day-to-day living. တချို့ကြောင့်လို့မို့လဲငါတို့ကအရင်တုန်းကအာဟုသိုလ်တွေတော့များများလုပ်ခဲ့တာအဲ့ဒီအာဟုသိုလ်တွေကိုဖြေပြောင်းနိုင်ရေးအတွက်နီးရှာအောင်ပါပဲဆိုပြီးတော့နီးရှာကြတယ်
နီးကတော့တွေ့ပါတယ်ဒါမလို့မိမိကိုယ်တိုင်ကကိုရိုးကိုမသွန်နိုင်လို့အဲ့ဒီနေ့တိုင်းအားထုတ်မှုမလုပ်နိုင်တော့ဘူးတချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြောင့်လည်းပဲနီးမတွေ့ပဲနဲ့ပဲသေဆုံးကုန်ကြတယ်တဲ့ So you might think that we have time to find how we can remove these bad deeds, but sometimes we may run out of time, and sometimes we actually don't know how to do it. ဒါမလို့တို့ခုရှိရတဲ့အာရုံတော်ပုဂ္ဂိုလ်တွေတော့အာဟုသောတင်မုံခြေတဲ့နည်းနဲ့လာလွဲမသွားရလေအောင်ဘုန်းကြီးတို့ကနီးပေးခဲ့မယ်။သုံးလျော်သောပုဂ္ဂိုလ်ဟာမကောင်းတဲ့အာဟုသောတွေတော်တော်များများကျူးလွန်မလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအာဟုသောတွေကိုတင်မုံခြေနိုင်တဲ့မဉ္ဇဉ်ကိုရအောင်အထောမဉ္ဇဉ်ကိုရအောင်အထောလို့ရှိရင်မဉ္ဇဉ်ကအဲ့ဒီအာဟုသောကံတွေကိုအလုံးတင်မုံခြေနိုင်တယ်တဲ့ So now Sayadaw is giving us this best way to remove all our past bad deeds when we have in time, while we have in some time in this life. So the method is to practice mindfulness meditation and to gain mega insight, which is to find the path to liberate yourself. ရုပ်နာဖြစ်ပြက်ပြန်လျက်ငြိမ့်သည်လို့မာသီကြတော်များများဟောထားတဲ့အတိုင်းရုပ်နာဖြစ်ပြက်တွေကိုရှုမှတ်ရင်ကနေပြီးတော့ရုပ်နာဖြစ်ပြက်တွေအကုန်လုံးငြိမ့်တဲ့နေရာကိုရောက်သွားရင်အဲ့ဒါမဉ္ဇဉ်မူဉ္ဇဉ်ကိုရသည်မဉ္ဇဉ်ရလို့ရှိရင်မဉ္ဇဉ်ကအာဟုသောတွေကိုအပုံလုံးဖုံးပိတ်တင်မောင်းချေပြနိုင်တယ်အဲ့လိုဆိုရင်အာဟုသောကံမရှိတော့ဘူးအာဟုသောမရှိတဲ့အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဘယ်တော့မှအပယ်လေးပါးကိုမကြတော့ပါဘူးတဲ့ So the method is actually learned from Mahasi Sayadaw, and it is a way to practice and be able to understand the physical and mental phenomena. And if you continue and practice, we will be able to see the end of these physical and mental phenomena. And that's the only way we can eliminate the past bad deeds, which is akudo, in our life. ဥမာမှာလည်းသူတို့မိခဲဆိုတာအလုံးပူပါတယ်အဲ့ဒီမိခဲကိုရေတစ်ပြက်ထူထူနဲ့အုပ်ပလိုက်လို့ရှိရင်အဲ့ဒီမိခဲဟာငြိမ့်သွားပါတယ်အေးတောင်သွားပါမယ်အဲ့လိုပါပဲအာဟုသောတွေဘလောက်များများမဉ္ဇဉ်ကိုရအောင်အားထုတ်လို့ရှိရင်မဉ္ဇဉ်ကအာဟုသောတွေအကုန်လုံးပဲဖြောက်တင်မောင်းချေနိုင်ပါတယ် So akudo is like slowly burning coal. It will continue to burn as long as it takes. But we know that if we can spray water on the fire and we can win the battle and try to, we can kill the fire with the water. So similarly, for our past bad deeds, if we don't do anything, it will keep burning us slowly, continuously. But as soon as we can practice and make ourselves enlightened, which is mega jnana, and then that's the time that we will be able to eliminate all our akudo or bad deeds. အဲ့လိုပြောလို့ရှိရင်တချို့ကခုမှပဲပြီးရပြီးတော့တယ်လက်စားလက်တော့ရိတ်သာသွားပြီးတရားထုတ်တဲ့လူတွေဆိုတာအာဟုသောများတဲ့လူတွေသွားပြီးတော့အာဟုသောပယ်နေအောင်လုပ်နေရတာကိုလို့တချို့ကပြောတတ်တယ်နော်သူတို့ကတော့
ကုသိုလ်တွေဘာမှအကုသိုလ်တွေဘာမှမလုပ်တဲ့အတွက်စိတ်ဓာတ်သွားတယ်မလို့တော့ဘူးအကုသိုလ်များတဲ့လူတွေစိတ်ဓာတ်သွားနေကြတာလို့အဲ့လိုပြောတတ်ပါတယ် Sometimes you might see someone making a wrong conclusion on the understanding of the practice. So you might see someone saying those people who went to the meditation centers practice mindfulness meditation because they have the bad deeds and they are trying to get rid of them. But for us who didn't go to the meditation center doesn't need to clean up their act because they never had a bad deeds. So that's a wrong conclusion people might make and don't listen to them. အဲ့လိုပြောတာတော့လူမျိုးလို့ပြောရရင်ဘူချင်းတိလောက်ခါရောက်ဘူကိုထိကောက်တိလောက်တာခေါ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လူတိုင်းမှာအပြစ်ရှိသည်လူတိုင်းမှာအနှစ်ဆိုတဲ့မညာပူညာတော့မရှိပါဘူး။အရှင်မြတ်ဘာလို့အဲ့လိုပြောနိုင်တယ်လဲဆိုတော့တေချာစဉ်းစားကြည့်ပါ။ငါတို့ဟာဒီဘဝမှာကောင်းကောင်းမွန်စဉ်းဆုံးကြောနေနိုင်ရပါတယ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တော်မှဟိုအစမတင်တာကနေပြီးတော့ခဏအတွင်းမှာအာကုသိုလ်နည်းနည်းပါမှမလုပ်ခဲ့ပါဘူးလို့အာမခံနိုင်ပါမလားမခံနိုင်ဘူးเนาะဒါမှမဟုတ်အာမမခံလို့ရှိရင်အာကုသိုလ်နည်းနည်းများရှိတယ်လို့ဆိုရမှာပဲ So whenever you hear someone saying or making excuse not to go to the meditation center and practice, and when they say they never had done any bad deeds, don't believe them because everyone more or less has done bad deeds in the past. So just we need to understand that there's no one who is clean cut and never done bad deeds in the past. နောက်တစ်ခုကစာမအပရာပရိယဝရဏိယကာမတော်မုဒ္ဒတတော်နာမနတ္ထိအပရာပရိယဝရဏအကုသိုလ်ကံကနေပြီးတော့လွတ်တဲ့တတ္တဝါဆိုတာလောကမှာရှိကိုမရှိဘူးတတ္တဝါတိုင်းမှာအပရာပရိယဝရဏိယကံရှိကြတယ်တဲ့တို့လူတွေလုပ်တဲ့ကံတွေကနံပါတ်1ကတော့ဒိဋ္ဌဓမ္မဝရဏိယကံပစ္စံဘောအမှာကောင်းကျိုးဆိုပြတယ်ပေးတယ်မဟာဒုတ်တစ်သေးကြီးဖြစ်သွားတယ်ဒေဝဒတ်မြင်မျိုးသွားတယ်အဲဒါဒိဋ္ဌဓမ္မဝရဏိယကံအဲဒီဒိဋ္ဌဓမ္မဝရဏိယကံကအကျိုးပေးလို့ရှင်ပေးနိုင်ရင်ပေးနိုင်လို့ရှင်အဲ့ဒီဘဝမှာအကျိုးမပေးလို့ရှင်သူကဟောတိကံဖြစ်သွားတယ်တဲ့ဟောတိကံဆိုတာဘာမှအကျိုးမပေးတော့ဘူးအလကားဖြစ်သွားတယ် So according to the law of karma, there are few ways that will come back and give us the result. The first one is the Daitta Dhamma Vedaniya karma. What it means is you're going to see the good or bad results immediately in this life. In the past, there was an example that the bad king was swallowed down into the earth immediately because he'd done a really bad deeds, and that's the immediate result that he faced. တချို့ကြတော့လည်းပဲဥပပဇဝရဏိယကံသူတို့လုပ်တဲ့ကံကခုဝမှာအကျိုးမပေးသေးဘူးဒုတိယဘဝမှာကောင်းကျိုးဆိုပြတယ်ပေးတယ်ဒုတိယဒီဘဝကနေသွားတဲ့ခါမှာနတ်ပြည်ရောက်သွားတယ်လို့မရဲကြသွားတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါဥပပဇဝရဏိယကံအဲ့ဒီဥပပန္နနာဝေယကလည်းပဲသူကဒုတိယဘဝမှာအကျိုးပေးနိုင်ရင်ပေးမပေးနိုင်ရင်သူကလည်းဟောတိကံဖြစ်သွားနိုင်တယ် So that was the first one which has immediate results. And if that immediate result didn't happen, it becomes defunct. But the second way of the karma can come back to us is
Upadija Vedaniya Karma. So what it means is it will give you either bad or good benefits in your next life. Somewhere you will be living in the angel's place because you've done good deeds in the past, or you will go to hell because you've done really bad things in this life. So that's the second life that you will see the benefit, which is the second way the karma will come back and hit us. Now, Paramariya Vuniya Kansara. Yakubale, Jumabide, Judia Mala, Jubunde, Tadia Buaga, Nebido, Neba Miami, Satya, Aquina Landua, Conyu Subidi, be there. They are out of Bimania Punya, Maya Dede, Bogo Daima, Adi Abrabria Wunika, see there. And there's a third way that the karma will come and give us the results, which is known as Aparapariya Vedaniya Karma. It means that it will come back and give us the results from our third life until we are enlightened. So every one of us here right now has this kind of results waiting for us. Kudukan Sidalo, Agudul, see there, Damaro, Lurai Ma, Abramaria Wudia Kanga, seen it at the job, Lurai Ma, Abisi de Sunine. Eddie Abideo, the mountain I when I built a Manyango, Yaon, Atuavan. Now you understand the third way that karma will come back to give us results. And perhaps if we had done some bad deeds in the past, and this is the way that it will come back and hit us anytime. So that's what could happen according to the law of karma. But there's a way to remove these bad deeds. Hello, Muroshin, the Choa, Kumabe, Niabio. Macauna, a colon shall lobinoma, the Yasuraji, Atoma Vero, Aluram Lumne, huh? Babylazra, the Adore Kama. Made that a bogo, paid that a bogo, Paya to the young bureau, Tanga, with a bogo, Yana that a bogo. Ari Bizanaria can, Julum me. Ari bogo dibuama, Theon Ato, Pedoma, Manya Punyam, Yana, no. Tamoro, Ari Bizanaria by him a picken. Tangweja, Tangwega, Yade, Tinga Sabi. Jova Atopu Luade, Elu Adure Kamakuna, Manyango Yaon Atopu Luade. Now you've learned the law of karma, and you now see that there's a way to eliminate the bad deeds. But Sayadaw said, don't make a wrong conclusion, because now you know the way out, and you might think that, it doesn't matter what I do now. I can always get out of this. But there are 5 deadly sins that you could caught up and you will never be able to come out of it in this life. So what are these 5? The first one is killing your father. The second is killing your mother. Third one is killing the Arahant. The fourth is trying to harm Buddha. And then the 5th one is trying to make schism among the monks. Ramro, Ari, Karale, Daimani, Alum Laswam, a Genduga, Sobiemia, Manya Apien Pompedi, Todu Mule, Loga de,
တိမ်လွဲလာလို့လင်းနိုင်သည်အကျဉ်သူကဆိုးပြစ်များမဲ့ညာအားဖြင့်ဖုံးပိတ်သည်ထိုသူမျိုးလဲလောကတဲ့တိမ်လွဲလာတို့လင်းနိုင်သည်အကျဉ်သူဟာမကောင်းကအကုသိုလ်တွေအများကြီးလုပ်ခဲ့တယ်ဒါမှမဟုတ်အဲ့ဒီအကုသိုလ်တွေဖုံးပိတ်သင်္ဘုန်းချေပြစ်နိုင်တဲ့မဲ့ညာကိုရအောင်အားထုတ်သွားတယ်ထိုပုဂ္ဂိုလ်မျိုးပါလည်းပဲခန္ဓာညာရောက်အလင်းပေါက်သွားနိုင်ပါတယ်လို့ရှင်ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဟာဥဒန်းကျူတယ် So going back to the event where the person had enlightened as an arahant, and when he claimed, what it said is, anyone who had done bad deeds in the past can eliminate the bad deeds just by trying to practice and enlighten. It is same as you can see the moon in the sky after removing the clouds. အဲ့ဒီမဲ့ညာကိုရောက်ရဘာနဲ့အထောက်အမလဲဆိုတော့သက်စွာဗျာဧကာယနောအယံဘိက္ခွေမေကောညာယတာအဓိကမာယယံတို့တဲ့မဲ့ညာ၄ပါးကိုရနိုင်ဖို့အတွက်တတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုပွားများမယ်အဲ့ဒီတတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုပွားများလို့ရှင်နောက်ဆုံးမှာအာဟုတို့တွေသင်မောင်းချင်နိုင်တဲ့မဲ့ညာကိုရနိုင်ပါတယ်တဲ့ So that's the method taught by Buddha. When we practice the mindfulness meditation, and we will be able to eliminate these bad deeds. Mindfulness meditation has 4 ways you can practice. ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စေခါတုန်းကတက္ကသိုလ်ကျောင်းသားလူသားသမားတယောက်ဟာနောက်ပိုင်းကျတော့လူတွေသတ်ပြီးတဲ့နောက်ဘုန်းကြီးဝတ်လုံလပါရဟန်းဟောပြီးတော့ဝိပဿနာတရားတွေမဲ့ညောင်ဘူရောက်အားထုတ်ပြီးတော့အာဟုတို့တွေကိုသင်္ဘုန်းခြေတိုင်းခဲ့ပါတယ် So there was one episode in Buddha's time. There was a university student who became a killer, but who became a monk as well, and eventually he was liberated. So that was the story told by Buddha at that time. ဘုရားလက်ထက်တော်ခါတုန်းကသာဝတိပြည်မှာကကဘုံနာကြီးနဲ့မန္တာနီဘုံနှင်းမာကြီးတို့ဆိုတာရှိတယ်ဒီသောညမှာမန္တာနီဘုံနှင်းမာကြီးကသားလေးတယောက်မွေးဖွားတယ်သူလည်းသားလေးမွေးဖွားရောလက်တက်နေအကုန်အယောင်တွေထတော့ဓာတ်တွေလှမ်းနေတနတ်တွေအဲ့ဒါတွေကအယောင်ထတော့ကြတယ်နောက်ပြီးတော့ပရိသေတိကောသာမင်းကြီးရဲ့နာမေးမှာချထားတယ်တန်လျက်ကြီးကလည်းပဲဝင်းနေခါတဲ့အယောင်တွေထတောက်တယ်အဲ့တော့ပရိသေတိကောသာမင်းကြီးတော့လန့်သွားတယ်ဘာမှန်းဖြစ်ပါလိမ့်မလဲဆိုပြီးတော့တင်ညာလုံးမအိပ်နိုင်ဘူးအဲ့တော့ကကဘုံသားကြီးကလည်းဒီမှာဒီသားတော့ပွားလာတယ်အဲ့ကောင်ပွားလာရောလက်နဲ့နေအယောင်ထတောက်တယ်ဘာမှန်းဖြစ်ပါလိမ့်မလဲဆိုတော့ကောင်းငင်ကိုထွက်ကြည့်တဲ့အခါတော့အမေဒီပုဂ္ဂိုလ်ကစောလာနက်ကနဲ့ရှင်ပြီးတော့ဖွာလာတဲ့ကောင်ပဲဒီကောင်ကြောင့်လက်နဲ့တွေအယောင်ထုတ်တာပဲဆိုပြီးတော့သူကအကြောင်းအကျဉ်းရှာကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတယ် So when that episode happened in Buddha's time, the story begins with a family. The father's name is Keka and mother's name is Mandari.
and they had a son. And when this son is born, they noticed something strange. What happened that time is everything lights up, and even the dagger of the king made some light out of it, and everybody was surprised and wondering what happened. And one of the ascetic looked at the sky and did some astrology and say, because of this little boy, that lights came out suddenly. မနေ့ကျတော့ခေကဘုံနာကြီးကပတ္တနီကောလာမင်းထံသွားခါသားတယ်ရှင်မင်းကြီးညတုန်းကစက်တော်ခေါ်လို့ပြောတော်မူပါသားလို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့ပတ္တနီကောလာမင်းကြီးဘုံနာကြီးရဲ့ညတုန်းကဘယ်မှာစက်တော်ခေါ်လို့ပြောနိုင်မှမလဲအဲ့ရဘေးနားမှာချထားတဲ့တန်လျက်ကြီးကဝင်းကနေအယောင်တွေထတောက်တယ်အဲ့တော့ဘာများဖြစ်မလဲတိုင်းပြည်မှာအန္တရာယ်ရှိသလားငါတို့အန္တရာယ်ရှိလားနဲ့တညလုံးတလူးလွဲနဲ့အိတ်ကိုမိတ်နိုင်ဘူးလို့ပြောပြတယ် So the next morning, the father went and see the king and asked, anything wrong last night? And then the king suddenly said, no, there's something strange. I couldn't even sleep last night because I see lights everywhere. Even my dagger is making a light. So that's why I couldn't sleep. And I'm wondering, what should I do? အဲ့တော့ဘုရားကြီးကအရှင်မင်းကြီးအဲ့ဒါမနေ့ညလုံးကကျွန်တော်ရဲ့ခန္ဓာကျွန်တော်တို့ရဲ့အိမ်မှာသားတစ်ယောက်မွေးဖွားပါတယ်အဲ့ဒီကောင်ကြောင့်လက်နက်ကြီးအထောင်အယောင်ထတောက်ပြီးနေတာပါသူကတော့တလက်ကနဲ့ရှင်ပြီးတဲ့ပြင်ပြီးတော့ပွားတဲ့သားဖြစ်ပါတယ်ဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဟိုလက်နဲ့တွေအကုန်လုံးအယောင်တွေထတောက်တာဖြစ်ပါတယ်လို့ပဋိနိကောဓမင်းကြီးကိုတော်ဦးတင်တယ် And the father, who is also an astrologer, explained to the king that I had a son last night, and I looked up the sky, and according to my readings, and because of my son is born last night, and he's got some combination of signs in the skies. That's the reason why everything starts to light up, and including your king's dagger. And that's what the father explained to the king. အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတော့နောင်ကမှာအတော်ဆူးမဲ့ကောင်ပါပဲဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဟုတ်လားလက်ငတ်တွေအယောင်တော့တာပါဒါမှမဟုတ်ရှင်မင်းကြီးအလိုမရှိရင်အဲ့ဒီသားကိုညာတဲ့အခါကျတော့ဖြောက်ပြစ်ပလိုက်ပါမယ်ရှင်မင်းကြီးရဲ့အဲ့ဒါအတွက်ကြောင်းလာတော့မူပါနဲ့ရှင်မင်းကြီးအလိုမရှိလို့ရှင်အဲ့ဒီသားကိုဖြောက်ပြစ်ပလိုက်ပါမယ်လို့ပြောအဲ့တော့ပရိသီကောသမင်းကြီးကဒီသားမောင်ကွယ်တင်သားကတယောက်တည်းမိုက်မှလားအပေါင်းနေအသင်းနေနဲ့မိုက်မှလားဆိုတော့တယောက်တည်းမိုက်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါတယောက်သောဆိုတော့ကိစ္စမရှိပါဘူးတို့တဘာကင်းထဲမှာတဘာပင်တပင်လောက်ပြက်လို့ကိစ္စမရှိတယ်လို့ပဲတယောက်တည်းဆိုတာတော့ကိစ္စမရှိပါဘူးဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုတလားပြက်လားမလုပ်မှနဲ့တော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်မွေးကြွေးပြီးတော့ထားလိုက်ပါလို့ပရိသီကောသလမင်းကြီးအမဲရှိတယ် And the father continued and explained further to the king, because the sign is not really good for everyone, and it's a bad symbol. So he was asking the king if the king is worried, and he will try to get rid of his son, basically. But the king asked, wait a minute, did you see that this son who is going to be a bad boy is going to be a loner, or he's going to be a gangster, right? So you should try to figure out
how much danger he's going to face in the future. And then the father said, now looks like he's just going to be alone, just one bad guy. Something like one strand of paddy in the big paddy field. So the king is not too worried about it. အဲ့ဒါနဲ့ဘုံသားကြီးလည်းအိမ်ပြန်သွားပြီးတော့အဲ့ဒီကလေးကိုဘယ်နဲ့မှမလုပ်ဖ ೇನೆ သူများတွေကိုဘယ်လို့မှအန္တရာယ်မပြုသောကြောင့်သူလည်းရဲ့နာမည်ကိုအဟိန္ဒကအဓိပ္ပာယ်ကတော့ဗမာလိုပြန်ရင်သူများတွေကိုနှိပ်သက်တတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတဲ့အဟိန္ဒကဆိုတဲ့နာမည်ပေးပြီးတော့မွေးကြွေးပြုစုထားတယ်တဲ့ So after that, when the father got home and he gave his son a better name because the signs doesn't look good, so he tried to make sure that his son is going to become a good boy. So he gave him a better name known as Ahintaka, which means this is a person who is not going to do any bad things in life and who is going to be smart, obedient. So that's the name he tried to give to his son. မင်းဆရာဘုံသားကြီးလည်းသူသားကိုအဟိန္ဒကလို့နာမည်မှေးပြီးတော့ဝေးဝေးလာလိုက်တာ16နှစ်လောက်အရွယ်ရောက်တဲ့အခါကျတော့သားကိုတက္ကသိုလ်ပို့ပြီးတော့ပညာများသင်စေတယ်အဲ့လိုသင်စားတဲ့အခါမှာအဟိန္ဒကဟာသူများတဲ့များလဲသင်တယ်မြန်လဲသင်တယ်သင်မိသားတွေလည်းမဝေဘူးတဲ့အဲ့လိုဒေါ်လာတဲ့ကလေးထွက်တဲ့တောင်ကျောင်းဆရာကြီးကလည်းသူ့ကိုချစ်တယ်ကျောင်းဆရာကတော့ကလည်းပဲသူ့ကိုချစ်တယ်တဲ့ So when the son grows up and when he is 16 years old and the father sent him to the university and according to the story he became a very smart student a very obedient student who can learn really fast, who can also learn a lot, and who also remembered what he learned. So, as you can see, he's become a famous student in the university who is liked by everyone, including the headmaster and headmistress. Hello, ဆရာကြီးနဲ့ဆရာတော်တို့ကဦးစားပေးတဲ့အခါကျတော့ကျန်တဲ့ကျက်သူတောင်းကားတွေကမနာလို့ရဘူးဒီအဟိန္ဒဆိုတဲ့ကောင်ရောက်လာကြတဲ့ကငါတို့ကိုဆရာကြီးကဖိုးလေသူငပြီးရှိတောင်မထင်တော့ဘူးကွာအဲဒီတော့ဒီကောင်ကိုတက္ကသိုလ်နယ်မြေကလွန်ထွက်သွားအောင်သူလုပ်ရမယ်ဆိုတော့ကျောင်းသားတွေကသူ့ကိုတက္ကသိုလ်မြတ်ထွက်သွားအောင်အကြံဖန်နေလုပ်ကြတယ်တဲ့ So as that young student become very intelligent and popular in the university, as you understand, sometimes there's a tall poppy syndrome and everybody started to hate him and wanted to destroy him, destroy his life. So that's a situation that built up in the university. ကျောင်းသားတွေကစုဝေးပြီးတော့ဒီကောင်တက္ကသိုလ်နာမည်ထွက်သွားအောင်ဘယ်နဲ့လုပ်ကြမလဲဆိုတော့တယောက်ကအီကိုကြမ်းမယ်ကွာဆရာကြီးကိုငါတို့ကိုယ်တိုင်သွားပြီးအဲ့ဒါပြောပြမယ်ဆိုတော့ဆရာကြီးတို့လက်စားမွေးထားတဲ့အိုင်စာဆိုတဲ့ကောင်ဟာလေဆရာကြီးရဲ့အကျိုးမဲ့တွေရှောက်ပြီးတော့ပြောနေပါတယ်အဲ့ဒီကောင်ကိုအနားမှာထားသင့်ပါဘူးတဲ့သွားပြီးတော့ပြောကြတယ်အဲ့လိုပြောတဲ့ကတော့ဆရာကြီးကမင်းတို့ငါ့ကိုလာပြီးတော့ဂုံးတိုက်မနေနဲ့မင်းတို့နဲ့တူတာမဟုတ်ဘူးဟိုကမျိုးရိုးကလည်းပဲမင်းဆရာပုံနာမျိုးပညာလည်းအလုံးမနန်တော်တယ်ဉာဏ်ကလည်းအလုံးမနန်ကောင်းနောက်ပြီးတော့ဆရာသမားရဲ့ဝတ္တရားကိုလည်းအလွန်ပြည့်စုံတာမင်းတို့နဲ့တူလို့လားလာပြီးတော့ငါ့ကိုလာပြီးတော့ခုံးတက်မနေကြတယ်လို့ပြောလိုက်တော့ကျောင်းသားတွေပြန်ပြေးလာ So there's a group of students approached the headmaster one day
and try to give him some false statements about this brilliant student. And they were saying, or telling the headmaster that this student is telling some false news about the headmaster. But the headmaster couldn't believe it because he knew that this student is very bright and very obedient, and he came from a good family background. So that's why the headmaster said, don't come and talk to me like this. I don't believe you. And these group of students couldn't do anything at that time. ဒီနိုင်တော့မင်းဟိုကောင်းကိုတက်ကူကထွဲဖို့ရမလွယ်ဘူးနဲ့တူတယ်မင်းတို့ဒီတိုင်းတော့မရသေးဘူးဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့တယောက်ကအေးငါပြောမယ်မင်းတို့အိုင်စားဆိုတော့ကောင်းကိုဆရာကြောနဲ့တခါလဲသမုတ်ပြီးတော့လို့လိုက်ရင်ကွာမင်းဆရာကြီးဂျွန်းပြန်သွားမှာပေါ့အေးဟုတ်တယ်အဲ့လိုဆိုရင်မင်းအဲ့လိုလုပ်ကြည့်စမ်းဆိုတော့သွားပြီးတော့ဆရာကြီးရဲ့ကျွန်တော်တို့ကဆရာကြီးအကျိုးကိုလိုလားလို့ပါဆရာကြီးရဲ့အာဟိန္ဒကဆိုတဲ့ကောင်ပါလေဆရာတော်နဲ့ဘာလို့ညာလို့ဖြစ်နေတယ်ဆရာကြီးမယုံလို့ချင်းစုံစမ်းကြည့်ပါကျွန်တော်တို့ကဆရာကြီးရဲ့အကျိုးကိုလိုလားဘူးလားပြောတာပါလို့ပြောတော့ဆရာကြီးကနည်းနည်းလေးဟုတ်များဟုတ်သလားနဲ့တန်တရားဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုဆိုရင်ငါစုံစမ်းကြည့်အောင်ပါပဲဆိုတော့သွားပြီးတော့စုံစမ်းတော့ဆရာတော်ကအာဟိန္ဒကကိုထမင်းကျွေးနေတာကိုထမင်းတွေထင်းတွေဟင်းတွေပါလေတေချာထက်ပြပြီးတော့ကျွေးနေတာဆရာကြီးကမြင်တယ်ဟုတ်တော့တယ်ငါတောင်မှဒီလိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်ကျွေးနေတာမဟုတ်ဘူးဟိုကောင်ကြတော့ဟင်းတွေပါများထည့်ပေးလိုက်တာဟာဟုတ်တော့တယ်ဒီကောင်ကိုဒီသားနုတော့မဖြစ်ဘူးဒီကောင်ကိုတတ်ပြမှပြလိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့သူကတတ်ဖို့ရာအကြံယူတယ် So the next group of students try to see whether what they can do better this time. Better means try to make sure that this student will be get out or eliminated from the university. So they become very nasty this time, and they try to plan to tell the headmaster that this student is having an affair with the headmistress. So that's what they tell the headmaster, and then headmaster accordingly is alarmed, and then he started to worry, and he was observing the relationship between the student and the headmistress. And one day they are offering lunch to the student, and he noticed that the headmistress is trying to treat him very well, because obviously this is a bright student in the university. So, but since the headmaster has been told the other way, so he looked at and start his suspicion, and then he think maybe the news he heard from the other group of students might be true. So he started to plan a plot to kill him. ဆရာကြီးကသူ့တွေကျောင်းသားကိုသူကိုယ်တိုင်တတ်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါတော့မလွယ်ဘူးနောက်ကြကျောင်းသားတွေငါစီလာတော့မှမဟုတ်တော့အဲ့တော့ငါလည်းမလာရအောင်သူလည်းသေးအောင်အကြံတစ်ခုတော့လုံးမပဲဆိုတော့ဆရာကြီးကအကြံထုတ်တယ်အဲ့ဘယ်လိုထုတ်တယ်လဲဆိုတော့အာဟိန္ဒကသူကပညာတော်တယ်ဒါမှမဟုတ်သူ့ပညာကိုသိတိတင်မို့ရအတွက်လူခရီးသွားတစ်ထောင်လောက်တတ်ရမယ်ဆိုပြီးတော့သူကအာဟိန္ဒကိုခေါ်ပြီးတော့ပြောတယ်အဲ့လိုပြောတဲ့ကတော့အာဟိန္ဒကဆရာကြီးရဲ့ကျွန်တော်နာမည်ကသူတစ်ပါးကိုမနှိမ့်ဆက်ဘူးဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်ရှိပါတယ်ကျွန်တော်ခရီးသွားတွေရောမတတ်ပြရတယ်နဲ့ဆရာကြီးရဲ့လို့ပြောဒါကတော့မင်းသဘောပေါ်လေငါတို့ကမင်းရဲ့ပညာတွေထိတ်ထီအောင်ရောက်သွားအောင်သိတိမြောက်သွားအောင်ငါတို့ကတတ်ခိုင်းတာပဲ
Mim touching let me the ball. Sarah, P.R. Bede, hello, P.R. Bede, now sound I gave us the idea, the idea. That's the generation there, General Ganea Sami. He was young, Tabadome, that land land you be those are named he was that day. So the headmaster has a nasty plan. He couldn't kill him directly or physically because it looked very bad for the university as well. So he tried to give this student bad advice in a way that he might think that the headmaster is trying to tell him to be the best person in the university. So what he told him is, you better kill 1,000 person just to make sure that you're going to be the brightest student in the university. And immediately the student realized it doesn't look right. So he said, I couldn't do it because I don't have any wish to do such bad things. Even my father named me Ahintaka, which means I'm not going to do any harm to anyone. But the headmaster pressured him, I'm giving you the good advice. It's up to you. If you don't want to follow, it's up to you. And then because he's listening to the headmasters that time, then he started to believe that this might be the good advice. So he decided to go out and kill 1,000 people by taking whatever arms he can collect and go out to the bush. Ramazon, Doza and Nebido, Lana like Tada. City le piani, Luli Jado, Sailor Macom, Penny out, Tammy Malamadu, Lubanel, Pagmalamadu. Kido the town beyond Dama, I don't who brought Tammy Malamadu, beyond Zobio. The Lore Luli, La John the Chowny, Champion below, the young Leone, La Chowny, Champion, so net the below, Lemma, swear. Hello, Biolosian, I don't know Boguria, and I don't know Tenave, Georgian Biomame. So that student, when he went to the bush and he started killing people, because that's what his headmaster told him to do. And then he couldn't even remember how many he killed. So he thought that I might need some system to keep counting whether I've killed 1,000 persons. So whenever he killed someone, he took the finger of that person and then tried to make a necklace and wear around his neck. So that's how he tried to count whether he had killed 1,000 person. And people might guess, if you have heard this story before, you might be wondering, oh, maybe that's the story that I've heard in the past. You know what? Dog 10 low, you see that. The idea of she there, do a can that. Bemyoma. Bezak Kalimez, Ari Jack Kalimelo, Atenavelo, to a builded. But do me Pandabi there, so Ari Boku, Pandalimelo, Atenavelo. The dog I do Laia, do a builder, Cane, Dole Babylon, Noiri, Lelona, Noiri. Dog big on it, pay old mamma the moon of your dog. What is Jolly Melot in the Velo? Jola, you move, Noaria, Dumb and Bobby, Gong and Pian, Tecumar,
Going my Biam your dead wally melu, Chenave, and I'll do the guy, Mahota, Tiamana, so you, the car, 2 bit had it, own a 2 bread. 2 bread or daughter, and 2 late mellow, Chenave, no, anyway, cool living the Lajound, she tired as well. Enguli Malalo, Chenave, the sort of idea of Yoma, how day. Enguli Mala Jam Bionilla, na? Uli Malaha, Jagado down alley, or Lula could that navy. Now, Jara, do pony will be the at home, no? I'm not Imla Lule like that door. Doria Lule Mlayero, I don't. You are the young alley like that. Jaro, Valina Luria Manero. 抓起的腰弓啊，来来，一路呢路的，到慢慢那边的来看着，路的啊，不是的，我那边有那边山那边的，来嘛也多也，英国的马拉库不样帮库帮呗呢，那边的山那边的啦哦，还有不是我那边那好的，英国的马拉是不我多，当年那边，阿里讲那边的。Titi Bovadin and Law, Pama, Damalu, Joyo sitting there to know, do showing the door Biama, Nilosin La Lealma, as all Yolu and Makaipu, Mindanama, Kaima, Minazura, being a Lilo, showing the Bilu, I don't, Nabiaja, Minanu, sitting there, Engli Mala, Midan and Dabio, Nenemelo. I also be pretty good. Nanda you, season. So Seattle explained those who are trying to guess what's the name of the story. If you have heard, that could be true, but I'll leave your parents to tell the lighter side of that story, and which is quite humorous. But going back to the story of the real person who is actually Inguli Mala. So that's his name. And as you can see, because he started to kill people in the bush and people were scared about him, and in the city, people were telling the king that please do something about it. And then the king tried to figure out how what I should do. And he think, this is not a normal person, so could be very dangerous. So I better go with the army with horses, so who could be very fast. So if he's fast, the horses could be faster than him. So there's a chance that we can catch him. Hello, Minganine, no matter. Kegabuna Yajare. Ma Mandani. Oh, Enguli Mala, Engulu, Menla, Menla, I don't long yan. Nothing else in the Gondamania. Minda did a lobby, no normal there. Mendi on Buala, Yaltro. Also in Kudwaba. Do on Doya, Lumaisura, Pele, Chana, Mama, Dodging Dom, Dodging Nail. I think I don't manage Bonima, Jodu. One Ruby or Muya and Lazaro. Doyali man, Dam, Nothing, no mess of law. Manali Monema, nothing, Duabuya, season loaded. So the king accordingly put a notice that this is what's happening, and then the news got to the parents of Inguli Mala, and then they were discussing what do we do. And then the father said, he's getting too wild and it's too dangerous. We shouldn't approach him. But the mother said, this is our son. And the mother, as you know, she has born the child. So she was saying, maybe I should go and ask my son not to do these bad things.
လက်ပြင်ကဆိုရင်မန္တလေးဘုံလေးအောင်ကျသွားတော့မှာဟိုကောင်ကလည်းပဲလာလို့ရှင်အမေလည်းလက်ချောင်းချုံရအောင်တတ်တော်မှာပဲအမေတတ်ပြီးလို့ရှင်ငါလည်းဘယ်လည်းမှမတတ်နိုင်တော့ဘူးသူ့ကိုတရားရအောင်လည်းမတတ်နိုင်တော့ဘူးအဲ့တော့ငါဖះကြွမှာဖြစ်မှာပဲဆိုတော့နောက်လို့ကျတော့ရသော်ဖះဆွမ်းခံပြီးတော့နောက်ပြိတ္တင်ကထိမ့်သိမ့်ပြီးတော့ရသော်ဖះတပါးတဲ့ကြွလာတယ်မန္တလေးပုံနေရာကြီးလည်းငါလာရေးအမေလာပဲကွငါလာဘယ်နှမှာနေလဲဘာနာနဲ့သူတော်တဲ့လိုက်လာတာလာရင်ငါတော်တဲ့ရောက်တော့သူလည်းကြောက်လာတော့သူရှေ့မသွားရတော့ဘူးရသော်ဖះတော့သွားတယ်ရသော်ဖះသွားတဲ့အခါတော့လမ်းမှာနွားကြောင်းသားတွေကတွေ့တယ်ဟာဒီကိုတော်ကြီးရမ်းလာပြီဒီလမ်းသွားနေပြီအရှင်ဘုရားဒီလမ်းမသွားနဲ့ဗျာဒီမှာအင်္ဂုလိမာလာဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလေလာသမျှလူတွေအကုန်တိတ်တတ်နေတာယောက်ျားတွေတော့မှ50သွားတာတော့မှသူ့လက်ကမလွတ်ဘူးအရှင်ဘုရားအင်္ဂုလိမာလာဓာတ်နဲ့ခုတ်တာခံရလိမ့်မယ်အရှင်ဘုရားမသွားပါနဲ့လို့ရသော်ဘုရားကိုရှောက်ကြရသော်ဘုရားဘာမှမပြောဘူးဆက်သွားတာရှင်သားကျတော့လယ်သမားကြီးနေတဲ့တွေ့တယ်လယ်သမားတွေကအရှင်ဘုရားဒီလမ်းမသွားနဲ့ဘုရားဒီလမ်းသွားရှင်အင်္ဂုလိမာလာအရှင်ဘုရားဓာတ်နဲ့လိုက်လိမ့်မယ်ဒီလမ်းမသွားပါနဲ့ဘုရားဆိုရသော်ဘုရားဘာမှလည်းမပြောဘူးသူကသွားတာအဲ့တော့လယ်သမားတွေဒီကိုတော့ပြောလို့ဆိုလို့တော့မကောင်းတဲ့ကိုတော့ပဲဒီသွားနေပြီတော့ကြရင်တော့သူတို့ဓာတ်နဲ့တော့ခံရတော့မှာပဲတဲ့သူတို့ကဝမ်းပြီးတော့ပြောဆိုကြတယ် So the next morning the mother has to go and see his son and when she went to the bush and also at that time Buddha knew about this person as well so he can see in his vision that there is going to be a big danger for the mother and son because the son at the moment is very wild and he doesn't care who comes to the bush he's going to kill and count up his 1,000 pieces of finger so now you heard earlier that if you kill a mother there's no way that you can remove these bad deeds so, and the Buddha knew that this son is going to be in big trouble and also he doesn't want this mother to be killed so the next morning Buddha also went to the bush and then on the way mother was seeing his son and Buddha is going to see this Angulimala as well and there was a group of farmers trying to prevent Buddha as well because Angulimala is so swift and so dangerous that even Buddha could get killed so that's why the farmers were worried and tried to stop Buddha and then the mother couldn't do anything so she stayed behind but the Buddha just continued to go and see Angulimala အင်္ဂုလိမာလာခမူးဝေးကပဲမြတ်စွာဘုရားကိုမြင်တယ်အမေဒီဟန်းကကတ္တိကြီးနဲ့တယောက်တည်းလာလိုက်တာယောက်ျားတွေ20လောက်လာတော့မှငါလက်ကမလုပ်နိုင်ဘူးခုဒီကလောကဇက်ကောင်းလို့ဓာတောင်းနေတဲ့လူတယ်ဒီကလောခုပဲငါလိုက်ပြီးတော့ဓာနဲ့ကုမယ်ဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုဓာနဲ့လိုက်တယ်အဲ့လိုဓာနဲ့ဒုံးခုလိုက်တာပဲမြတ်စွာဘုရားတော့ဖြည်းဖြည်းလေးသွားတယ်ရဟန်းတော်လို့ပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ယာလူဒါနာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာမပြေးရရဟန်းတော်များလည်းမပြေးကောင်းဘူးဒါလို့မြတ်စွာဘုရားဖြည်းဖြည်းပဲကြွားအင်္ဂလိပ်မှာတော့အတင်းလိုက်တာအတင်းလိုက်မလို့မြတ်စွာဘုရားကိုသူမှီအောင်မလိုက်နိုင်ရေတိုင်းကြီးတွေ့တဲ့ရေကူးပြီးတော့လိုက်တယ်တောင်းခါနေတဲ့တောင်းကြီးကိုကြော်ပြီးတော့လိုက်တယ်ကြာတော့သူခြိုင်းညာကချွေးတွေထွက်ပြီးတော့ဒါကအတော်မောလာတယ်ဘယ်လိုဖြစ်နေလဲမသိဘူးဒီကိုယ်တော်ဖြည်းဖြည်းသွားတာကိုငါမှီအောင်မလိုက်နိုင်ဘူးဒီကိုယ်တော်ဒီတိုင်းနှိုင်းနေလို့ပဲမိမမဟုတ်ဘူးဒီ
ဒီကိုယ်တော်ခဏရက်ခိုင်းပြီးတော့ထုံးလိုက်မှဖြစ်မှာပဲဆိုတော့ယဟန်ရက်လိုက်လို့လွှမ်းပြီးတော့ပြောတယ်အဲ့လိုဟောပြောတဲ့အခါတော့မြတ်စွာဘုရားအင်္ဂုလိမာလာတဲ့ငါရက်နေတာကြာပါပြီတဲ့မင်းသာမရက်တာလို့ပြောပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဆက်ပြီးတော့သွားတယ်အဲ့တော့အင်္ဂုလိမာလာဟာဒီကိုယ်တော်လိန်တာပဲသူကရက်နေရင်ကနေပြီးတော့ငါရက်သူကသွားနေရင်ကနေပြီးတော့ငါရက်နေတာကြာပြီရက်နေတဲ့ငါ့ကိုတော့မင်းသာမရက်တာလို့ပြောတယ်အရှင်ဘုရားဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ရှင်ဘုရားရက်ပြီးတော့တပည့်တော်ဘယ်လိုမရက်လဲပြောသမှာအောင်လို့မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်ထားတယ် So when Buddha approached and looked for Angulimala, and Angulimala also saw Buddha from the distance, so he thought there's a person coming towards me, and I'm going to kill this person. I'm not afraid of anyone. So he went after Buddha, and then he tried to approach Buddha from the distance, and Buddha also keep walking. So as Buddha or monks, they never run, they just walk. And Angulimala tried to catch up with Buddha as much as he can, even swimming, climbing up the mountains, and he couldn't keep up with Buddha. Although it looked like Buddha is walking slowly, and he's running as fast as he can. He's sweating, and he never seen something like that in the past. And he was wondering, how come I couldn't catch this person who is just walking? Now I'm running, and I still couldn't catch him. So he yelled at the Buddha, "Stop, please stop." And he called the monk, "Stop." And he just wanted to know what's happening. And then Buddha suddenly answered him, "I've stopped long time ago." And he said, "It can't be right. He's not stopping." But the Buddha said he didn't realize that time is a Buddha, so he just see the monk. And he said, "I've stopped long time ago," but he couldn't understand what the Buddha said. And Buddha also said that you are the one who hasn't stopped. Then he was puzzled. Then the conversation will continue. Hello, Buddha. Angulimalaတဲ့ငါကလူရက်တာမရက်တာပြောနေတာမဟုတ်ဘူးငါကလူကသွားနေမယ်လို့မကောင်းမှုအကုသိုလ်တွေမှာရက်ထားတာကြာပြီတဲ့မြတ်တည်းတချင်းမြတ်ချင်းလက်လက်ဒါနလက်ကနေကိုင်ဆောင်ခြင်းမလုပ်တာကြာပြီတဲ့သူများတွေတချင်းပြန်ခြင်းကစောင်းထားတာကြာပြီသင်ကတော့လူကသာရက်နေတာတဲ့တွေ့သမျှလူတွေအကုန်လိုက်ပြီးတော့တတ်နေတာကြောင့်သင်ကမရက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ခေါ်တယ်ငါကအကုသိုလ်တွေကရက်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ခေါ်တယ်လို့အဲ့လိုပြောပြတဲ့အခါတော့အင်္ဂလိပ်မှာလားဒီစကားတဲ့နည်းနည်းစကားပါလားဟုတ်တယ်ငါကလူကသာရက်နေတာတွေ့သမျှလူတွေလိုက်တတ်နေငါအကုသိုလ်တွေမတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲသူကတော့အကုသိုလ်တွေကရက်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟုတ်တာပေါ့သိတာပေါ့အဲ့ဒီစကားသိမှန်တာပဲငါမှားကုန်ပြီငါလမ်းကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်မြတ်စွာဘုရားကိုဥထိုက်ပြီးတော့ကြောမှာပဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားထံပြေးသွားပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားခြေတော်ကိုဥနဲ့တိုက်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားတပည့်တော်အင်္ဂုလိမာလာလူမိုက်ကြီးပါဗျာတပည့်တော်ဒီဟာရှိရပ်ပါတော့မယ်ဘာမှအဟုတ်တယ်မလုပ်တော့ပါဘူးတပည့်တော်အရှင်ဘုရားစီမှာအာဟုသူတွေပြနိုင်ဖို့အတွက်တပည့်တော်ကိုရဟန်းပြုပေးတော်မူပါလို့ဆောက်အဲ့လိုဆောက်တဲ့နေရာကတောကြီးတဲ့ဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်သင်္ကန်းတို့ဘာလို့ရဖို့ရမလို့နိုင်ဘူးဒါမှမဟုတ်မြတ်စွာဘုရားဆင်ကြီးတော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကအရင်ဆုံးကသင်္ကန်းသပိတ်တွေလူခဲ့ဘူးလားဆိုတော့ခုသာမိုက်နေတာတဲ့အရင်ဆုံးကဒါနသီးတွေလောက်ခဲ့ဘူးလေဒါမှမလို့ဒီပုဂ္ဂိုလ်
Ehi Beku Korong me Savio, Ehi Beku Takado Demo Sarabima dia. Tana Dokada A Karia di Engulimala Lage Apia Dalama, Takadoma a Genio, La Genero, Ledo Sanabile Colayo, Engulimala, Wa Chause Yade, Yahano Valu, Tingan the Bay, a base on it. So the Buddha, as we heard that he said, I've stopped long time ago to Angulimala, and you are the one who hasn't stopped. Since Angulimala was puzzled, and Buddha tried to explain further. So what I meant when I said I've stopped means I've stopped doing bad deeds long time ago. But you are the one who is doing the bad deeds and still doing the bad deeds. And as soon as Angulimala heard this conversation, he suddenly realized this deep philosophical thinking. And he suddenly knew that this is not a normal person who can tell me such things. And then he realized it must be Buddha. So he gave up his weapons and approached Buddha. And I now understand, he said, I'm going to give up all the bad deeds. And he bowed at the foot of the Buddha. So Buddha accordingly tried to welcome him to become a monk and take him with him. But in the bush, as you know, there's no ropes for someone to become a monk. So the Buddha tried to see in his vision that if Angulimala has done any good things in the past, and he saw that he had made dana in the past, he had offered ropes to the monks in the past. So he tried to bless him, and by doing so, Angulimala suddenly dressed up with the robes and become a 60 years experienced monk suddenly, and then he became one of the monks to join Buddha and follow his teachings. I know Myaswabya, Angulimala so the Jahango, Corbido, Jono, Tuade. Ajima, the Nicola Menia, Nindagine, Nemoya, Twella, sit down in Salamino. To a lama sinale, that's what Mago, a Milan, so much tissue there. The cooler. Angulimala Dwa Nemu Dware Kama. Tegelo Nga Shona Milosin, Yasabia, Padwane Lubioma. Nine so in law, Dwa Lubioma, Tamlu, Dwabim, Lenzing, Jona Woma, Mindajigo, Abimama, Taga Bilo. To about the out 10. Don't know the wind. When Dware Kano. That's what I'm saying. Oh, not many. Penale, 2 years out of sit time alone. You know, but the Godra many 2 do a Dazadua. Kanana said I did. Pablo Lazaro, who 2 Yoda Jobber of the Pemidara many lady, Zada Jama, the son ware, 2 Namap there, will maybe I level, and do take down the bear. The son was the only adult whole account. The only letter man do a mao packing up beta there. You are in you, a baby of your. You are Yabo and do it. 2 years now, Knana said I. The college, but the Golamia so, the college and Daka so. Hello, Pipin Ramolo, Mazamia made. The other many. Penale do in here, Sirajadu, who Bagizan and the Jwala Lezo. Sitapo Moba Upia, Sempiam, but they wouldn't do there.
ခုအင်္ဂုလိမာလာဆိုတာအတော်လောင်းရမ်းနေတယ်ဗျအဲ့ဒါကိုတိုင်းသူပြည်သားတွေကလာပြီးတော့တပည့်တော်ကိုလာပြီးတော့ပြောကြတဲ့အတွက်ကြောင့်ခုအဲ့အင်္ဂုလိမာလာကိုနှိမ့်နှမ်းမောအတွက်တပည့်တော်လာတာပါဗျာလို့ဆိုတယ်အဲ့ကတော့မြတ်စွာဘုရားသာတော်မင်းကြီးတဲ့ယခုချိန်မှာအင်္ဂုလိမာလာဘုန်းကြီးဝိရိလာများမြင်သင်မင်းကြီးဘယ်လိုလုပ်မလဲအင်္ဂုလိမာလာဘုန်းကြီးဝိရမယားတပည့်တော်ကဦးလဲချမှာပေါ့ဗျာနောက်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားတပည့်တော်ကအရှင်ဘုရားအတွက်ပစ္စည်းလေးပါးတကားပါဗျာဆွမ်းသင်္ကန်းကြောင့်စီအကုန်လုံးတပည့်တော်ကတောင်းပါတယ်ရှင်ဘုရားသာရမပြောပေါင်းကြီးနေတော်မူပါဗျာနဲ့တပည့်တော်ရှောက်မှာပေါ့ဗျာဒါမှမဟုတ်ဒီလောက်တော့မိုက်တယ်လို့ဘုန်းကြီးဝတ်မှာမဟုတ်ပါဘူးဗျာလို့အဲ့လိုရှောက်တယ်အဲ့လိုကြောင့်မှမြတ်စွာဘုရားမြတ်တော်မင်းကြီးတဲ့အင်္ဂုလိမာလာကိုတခြားသွားရှာနေတဲ့ဒီကိုတော့ဟာအင်္ဂုလိမာလာပဲလို့ပြောလိုက်တော့ရှင်မြန်နောက်ကိုခုံသွေးသွားတယ် So the Buddha and Angulimala, now a monk, went back to their monastery. But while it is happening in the bush, people in the city are trying to catch Angulimala, and the king with his army is going along to the bush to catch him. But on the way, the king thought, I better go and talk to Buddha first, because I don't know whether I'm going to win or lose when I'm trying to catch Angulimala. So he stopped by the Buddha's monastery and then try and talk to Buddha first. And then they had a greetings towards each other, and Buddha jokingly asked the king, what are you going to do with this big army? And then the king said, I'm going to catch Angulimala. But Buddha thought or asked him, because the king used to fight in their family, so Buddha said, are you going for another battle with somebody else? And the Buddha asked the king, if you are going to catch Angulimala, let's say Angulimala is a monk, what would you do? Then the king said, if he will become a monk, and I'll give all my respect to this person, I'll support him wholeheartedly and provide all the 4 requisites that he needs to live as a monk. And then at that point, Buddha revealed that the monk next to him, next to me, is actually Angulimala. Then the king was shocked and thrown back. အဲ့လိုနောက်ကိုဆုံးဖြတ်သွားပြီးတော့မှအင်္ဂုလိမာလာကိုသေချာကြည့်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားရဲ့အမေကဘာလို့လဲမန္တာလီပုံနှင်းမာကြီးပါအရှင်ဘုရားအဖေကရောခက်ကပုံနာကြီးပါဩအရှင်ဘုရားအင်္ဂုလိမာလာအစ်စ်ပဲနော်ဆိုတော့အရှင်ဘုရားသာသနာတော်မှာပြောတော်မူပါဗျာလူထွက်ဖို့ပြန်စိတ်မကူပါနဲ့သူကြီးရိုးလုံးတော့မဟုတ်ဘူးသူဒုက္ခပေးမဆိုလို့နော်ရှင်ဗျာကျုံလူထွက်ပါတော့ဗျာအရှင်ဗျာဆွမ်းသင်္ကန်းကြောင့်စေပစ္စည်းလေးပါတပည့်တော်အမြဲတမ်းထောက်ပံ့ပါနဲ့ဗျာရှင်ဗျာအလိုရှိတာတွေမရှိတော်မူပါယုံနေမလားတို့မှာဆွမ်းသင်္ကန်းတွေပါလေပြည့်စုံပါတယ်လို့ပြောအဲ့လိုပြောပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုသွားလျှောက်တယ်အရှင်ဘုရားများတော်လိုက်တာဒါတော့တော်မိုက်တဲ့လူအရှင်ဘုရားဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့မှဒါဒီရောက်လောင်ရမ်းပုတ်ပေးတယ်လို့ဩစရာပါဗျာရှင်ဘုရားများကယဉ်ကျေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုယဉ်ကျေးအောင်ထုံးမြတ်တဲ့နေရာမှာအမြတ်ဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာဒါကြောင့်မို့လို့ဗျာရှင်ဘုရားဘာလက်နဲ့မှမပါဘဲနဲ့ဒီလူကိုခေါ်ပြီးတော့သူတော်ကောင်းဖြစ်အောင်လုပ်နေတာတိတ်ပြီးတော့ဩစရာကောင်းတယ်ဗျာတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်ထားပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားတပည့်တော်တို့မြင်းမြန်းမှာကိစ္စတွေများပါလေဗျာဒါအောင်တပည့်တော်နားတော်ကိုပြန်ဝင်ပြပါဦးဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုတယောက်ထားပြီးတော့ရှင်မြင်းကတော့ပြန်သွားရောပြန်သွားတော့မှအဲ့ချိန်ကစားပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကအင်္ဂုလိမာလာကိုတရားတွေပေးတော်မူတယ်သတိပဋ္ဌာန်ဥပဒနာတွေကိုလမ်းလျှောက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမှမယ်ထိုင်တော့ဘယ်လိုမှမယ်ဘာယောဂီစားတွေဆောင်းလဲပါဘယ်လိုမှမယ်နဲ့
မြတ်စွာဘုရားကတရားမှတ်ဖို့မှတ်မှုတွေကိုညွှန်ပြတော်မူတယ်တဲ့ So when the king was surprised, and he has to make sure that this is really the Angulimala that he is trying to catch. So he asked his father's name, mother's name, and when he answered the right names, then he confirmed that this is indeed Angulimala. And then he asked Angulimala, who is now the monk, I'll support you as long as you are the monk, because he is scared that he might go back and do some naughty things. So, and then the king said to the Buddha that he couldn't believe that what Buddha has done to make Angulimala a monk, whereas he was the most notorious person in the city. And then, accordingly, the king went back home, and Buddha has now got a chance to teach Angulimala how to practice mindfulness meditation, which is what all of us practicing now. How to do the walking meditation, how to do the sitting meditation, how to understand what's happening in your mind and body. ဘယ်လိုနဲ့တရားတွေပြီးတာတော့အင်္ဂုလိမာလာအစဆုံးတရားတွေစမှတ်တယ်။စမှတ်တဲ့အခါတော့တရားမှတ်လို့မရနိုင်အောင်ဖြစ်။အရင်တုန်းကသူများတွေကတ်တဲ့ဖြတ်ခဲ့တဲ့ဟာတွေအဲ့ဒီအောင်ထဲမှာပေါ်လာသူခန္ဓာကိုယ်လည်းလှမ်းနေပါနဲ့ဝိုင်းထိုးတဲ့ပုံတွေပေါ်လာအဲ့လိုကြောက်စရာလန့်ရတယ်အများကြီးပေါ်တယ်။ဒါမှမဟုတ်သူစူးစမ်းပြီးတော့မှတ်။နောက်လေးမှာတော့သူဆုံးငံသွားတယ်။ဆုံးငံသွားတယ်ကတော့တပိတ်ပိုက်ပြီးသင်္ကန်းရုံးပြီးတော့သွားတဲ့အခါမှာရွာတွေကမြို့တွေကလူတွေပြစ်တဲ့ခဲတွေဒုတ်တွေအဲ့ဒါတွေကသူ့လာမှန်တယ်တဲ့အင်္ဂလိပ်မှာတော့ကောင်းလဲခဲမှန်တော့ခေါင်းကွဲပြီးတော့သွေးတွေပြာထွက်တယ်တပိတ်ကြီးလဲကွဲသင်္ကန်းတွေလဲစုပ်ပြက်ကုန်တာပဲဒါနဲ့အဲ့ဒီခေါင်းကွဲကြီးနဲ့ပဲကြောင်းကြောင်ပြန်လာအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကစေတအင်္ဂလိပ်မှာလားတိခံသင်ပြုခဲ့တဲ့အာဟုသူကလည်းငရဲမှန်ကြရင်ဒီတဲ့စာပေါင်းများစွာဆင်းရဲတွေခံစားရမှာယခုဒီလောက်လေးကိုတော့တိခံပြီးတော့မှတ်ပြီးတော့လို့မြတ်စွာဘုရားမိန့်တော်မူတယ်အဲ့တော့မှအင်္ဂလိပ်မှာလားအဲ့ဒါကိုတိခံပြီးတော့မှတ်ပဲလို့တရားလည်းကောင်းကောင်းမှတ်နိုင်မှုခုနဆွန်းလည်းမစားရဘူးခေါင်းလည်းကွဲကုန်တဲ့အဲ့ဒုက္ခတွေရောက်ပြီးတော့နောက်နေ့ကျတော့သူဆွမ်းငန်းသွားတဲ့အခါမှာမြို့ထဲမှာမြို့သမီးတယောက်မင်းမဖွားနိုင်မှဖြစ်နေတာသူသိရတယ်သိတော့အတော့ကိုသူစိတ်ထဲမှာသနာရတယ်ဒါတော့မြတ်စွာဘုရားကိုအဲ့ဒါပြောကြတဲ့အခါတော့မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုဆိုရင်အဲ့ဒီမုတ်ကိုချမ်းသာအောင်အင်္ဂလိပ်မာလာတို့ကိုပေးမယ်ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားအင်္ဂလိပ်မာလာတို့ကိုပေးတော်မူတယ်အဲ့တော့မှအင်္ဂလိပ်မာလာတို့နဲ့အဲ့မြို့တွေကမိဘနိုင်တဲ့အမျိုးသမီးကိုသွားပြီးတော့ရွတ်ပတ်တဲ့အခါတော့မှအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်လည်းကောင်းမွန်မင်းပွားပြီးတော့သားလေးလည်းကောင်းမွန်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကိုအကြောင်းပြီးတော့အာရုံတော်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအဲ့ဒီကြတော့မှသူ့ကိုလည်းကျင်ယုံသွားပြီးတော့ဆွနေပါလေလောင်းကြတယ် So when Angulimala now is a monk, try to listen to the teachings from Buddha and try to practice accordingly. But as you understand, he has done so many bad deeds, bad things in the past. So there were so many difficulties for him, and he couldn't practice properly. And there were so many flashbacks of killings coming in his mind again and again. And even when he went out for alms round in the city, he couldn't get any food. Instead, he was thrown with rocks, sticks instead, and even he has to endure all these actions because of his past bad deeds. And when he went back to see Buddha, Buddha said that, please be patient.
this is what happened because of your bad karmas. And in the city, when he was going for alms round, he saw a woman having difficulties bearing a child. So he told Buddha, I felt so bad because that woman is suffering. And then he told Buddha, can he help? And that's when the Buddha teach him one of the sutta to Angulimala, which is famously known as Angulimala Sutta. And then he went back and recite what he learned from Buddha to that woman, and she was able to bear a child safely. And after that, everybody learned about this episode when he was able to help that woman, and then everybody in the city started to pay him respect after that. လူမလားဟာအဲ့ချိန်ကစပြီးတော့တရားလဲကောင်းကောင်းမွန်မွန်အားထုတ်နိုင်တယ်။အစာပိုင်းကတော့သူပြုတဲ့ဟာတွေကတရားအားထုတ်တယ်မှာအကုန်ပေါ်နေတာပဲ။မကောင်းတာတွေပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကြားတယ်မြင်တယ်မှတ်တယ်။အဲ့လိုမှတ်ရနေပြီးတော့နောက်ဆုံးကျတော့ဆွမ်းငန်းသွားတဲ့အခါမှာလဲဆွမ်းလဲကောင်းကောင်းမွန်မွန်ရတယ်။ အကြောင်းရောက်တဲ့အခါကျတော့လည်းပဲတရားတွေရှုမှတ်တဲ့အခါမှာအစဉ်ပြေပြေနဲ့မှတ်နိုင်တယ်။အဲ့လိုမှတ်နိုင်ပြီးတော့တရားတွေရှုမှတ်ညာနေပြီးတော့ပထမဆုံးယုံနာချုံငိမ့်တဲ့မဉ္ဇဉ်ပူညာကိုရတယ်။မဉ္ဇဉ်ပူညာကိုရတော့လို့ရှိရင်သောတာပတိမဉ္ဇဉ်ကသူပြုတဲ့အကုသိုလ်ကံတွေအကုန်လုံးပယ်သနိုင်တယ်။အင်္ဂလိပ်မလားဟာသူများတို့ကြက်တို့ဝက်တို့တတ်တာမဟုတ်ဘူး။ လူလေးကို1000ကျော်လောက်တတ်တာအဲ့ထဲမှာအမေတော့မပါလို့ပေါ့နော်အမေပါလို့ရှင်တော့ဖះလည်းမတတ်နိုင်တော့ဘူးအမေမာတဲ့အတွက်ကြောင့်ရိုးလူတွေတတ်တာတော့ဟုတ်လားသောတာပတိမဉ္ဇဉ်ကအကုန်ပယ်လိုက်တယ်ဒါမှမဟုတ်အာဟုကံနေအကုန်သောတာပတိမဉ္ဇဉ်ကပယ်ပြီးသွားပြီဆက်ပြီးတော့မှတ်တဲ့အခါတော့ဒဂါမိမဲ့အနာဂါမိမဲ့အရဟတမဲ့ဆိုတဲ့ မဉ္ဇဉ်၄ပါးပူညာ၄ပါးအထိပြည့်စုံပြီးတော့နောက်ဆုံးကျတော့အာသောကုန်ခံဉာဏ်ဖြစ်သူရောက်တော်မူတယ်။အဲလိုရောက်တဲ့အခါမှာတည်သောအခါမှာသူကဖရာသမဘာဝန်စားပြီးတော့နေတယ်။အဲလိုဖရာသမဘာကဝန်စားပြီးတော့ဖရာသမဘာကထလာတဲ့အခါမှာသူကစဉ်းစားပြီးတယ်ငါအရင်တုန်းကအတုံးမိုက်ခဲ့တာပဲ။ တော်ပါသေးရဲ့မြတ်စွာဘုရားနဲ့တွေ့ပြီးတော့တရားတွေအားထုတ်ရတဲ့အတွက်အာဟုသိုလ်ကိုပယ်နိုင်တဲ့မဉ္ဇဉ်ပူညာကိုရသွားပြီအရင်တော့မက်ခဲ့ပြီလို့မဉ္ဇဉ်ပူညာရတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါအပယ်လေးပါးကလွတ်သွားပြီဆိုပြီးတော့ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာနဲ့ဥစံကျူတယ်တဲ့အကျဉ်သူဟာသိုးပြစ်များမဉ္ဇဉ်အားဖြင့်ပုံပိတ်သည်ထိုသူမျိုးလဲလောကတဲ့ တိမ်လွဲလာသို့နေနိုင်သည်လို့ဥဒန်းကိုကျူပါတယ် So since Angulimala was able to help people and then he was able to practice well at the same time and then since he practiced diligently he was able to achieve the different stages of enlightenment starting from Sotapatti, and then Tagadagami, and then Anagami, and then finally become Arahant. And when he was coming out of that enlightenment, and he made the claim, which is what we heard in the beginning of the Dhamma talk, which is whoever had done the bad deeds, there is a way to get out of it by practicing and try to become enlightened, and which is similar to you are able to see the moon in the sky after removing the clouds. အားလုံးသောတရားနာပြည်သောလူကောင်းတွေအားလည်းပဲအကုသိုလ်တွေကိုအပြတ်ပယ်နိုင်တဲ့မ
ညာပူညာရအောင်သီပ္ပံတရားတွေကိုစုမပွားများအားထုတ်ကြ၍မညာပူညာမြင့်ဒုက္ခနိညာနိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်စွာဆောက်၍မျက်မှောက်ပြုနိုင်ကြပါစေဤလိုပြုရာမြတ်ပုံညကြောင့်ချမ်းမြအေဒီဘေးမဲ့မီဆွေပြီးထုတ်ချောက်နာမကောက်ပဲရောက်ရပါလို့တို့ဘဝညလဲရလေဒုက္ခလေးတာဓမ္မအပေါင်းမကောင်းလူများမတွေ့ရပဲသာသာစိတ်သာမင်္ဂလာကိုဝေဝါဒာတိုင်းညလေတော်ယနေ့ရခုပြုစမြဘုရားကိုဒီဝဆရာနိုးသားနဲ့ဩမာဆောင်ကြကိုဆောင်နတ်ကအရင်စာ၍သမြလောသောဘုံ31ဖြည်းဖြည်းသမြဝိနေရလို့ရရပါစေဘေငါဝေသည်မြတ်တွေ့သာနုဟောသေးတော်မြတ်ရောမူရပါကုန်တော်သာဓုသာဓုသာဓုမြတ်ရောမူရပါကုန်တော်သာဓုသာဓုသာဓုမြတ်ရောမူရပါကုန်တော်သာဓုအလုံးကျမ်းမှာချမ်းသာကြပါစေ